аӡын ҭыҩрак наҟ ицәыҵан, ашьаргәыҵа абза хьшьуа, ааԥын амшә аҭыҩра иҭыҵын, адәы инықәлеит имлашьуа. Аԥсабара цәҳәуп макьана, аҵла ирымам иаҵәа бӷьык, иузырбода шәырк агьама, иузырбода ҽа фатәык? Ус ишцоз, иаагылт иџыџӡа, алаԥш нақәшәеит иааигәаны, иблахкыгаха ибыбышӡа, бгыӡрак дгылан ыхәаны. Агәы ҭгәырӷьааит иара тәала, бжьыҿ аасҭала шәак аҳәеит, инеины ихәыцуа ҽырманшәала, абгыӡра амҵаҿ инатәеит. Ари аҵла шәҭит зегь раԥхьа, нас зегь раԥхьагь иҟалап, сазыԥшыроуп ус анакәха, сара истәуп, исыхьчалап. Ааигәа-сигәа џьара иҟьалан, акы аацәырҵыр, ибыбуан, амшә абжьыцәгьа рызгәҭҟьаран, рышьҭа дырцырц иццакуан. Иқәларызма нас уи амԥан, ԥсааи гыгшәыги зымҩа ицеит, абгыӡра иҿалеит ус акәамԥа, амшә алымҳагь аақәацеит. Ҽнак 20-нтә иабон агьама, ахәнара албаара иаҿын, иҟамлеит ефашьак аман, игәыҵшьаагаха иҵәыҵәын. Амшқәа еицылан, амчыбжь рылҵит, амчыбжь амзахь иццакит, ааԥын аԥхынрахь ихыҵит, нас ҭагалара инҭаԥшит. Иазцалон ақәыџьма жәгәара, ҵыхәабаба кәтыжьла ичон, ԥҳәеи лаҳаи тамеи аҵара, ирфо рфон, ирзымфо ргон. Аеш иахәшәеит азхараҵәҟьа, акакани арасеи, ашәыргәында хәыҷ ажьаҵәҟьа, уҭра-сыҭра ҭнамрыбзеи. Ашьхарпаҿ адацгьы нымхеит, ашьхаражьқәа еилабаахьеит, аџьрыц, ашәрыц егьырзымхеит, иашьҭаз, иақәшәаз ирфахьеит. Ҟаҟатәык, аха иабаҟоу, аамҭа ԥшызма иԥырхьеит, амшә анынаԥш амла игәаҟуа, аӡын хьшәашәа шааз абеит. Ашәаԥыџьаԥшь асы рықәҳаит, асы каҳаит шьамхахьы, ҿыцх икажьуп амшә агәықәха, зынӡа иаҵӡааит ашьамхы. Амшә аԥсыцәгьаҿуп ахәыцра, ишыбзамыҟәхаз шьҭа иабоит. Ҵоуп, зегь раԥхьа ишәҭуеит абгыӡра, аха зегь рышьҭахь иҟалоит.